Tafellaḥt n lleft. Ihi asmi yecrek wuccen tafellaḥt akked inisi, uccen yekki-d s telɣemt ar Muḥend ar d iɛeddi. Bu texxamt am tṛemmant, ulac ayen ur yesɛi ara. Ad yeqqim ar imiren ad d-yekki s zzerriɛa. Sin heggan-d lemɛawen, tazaglut akked tgersa, tafkilt akked ijebden, rjun aman imenza. Alarmi d asmi yewten, kkren i tfellaḥt n lleft. Qqnen talɣemt tayuga, bdun lxedma d ssebt. Inisi irkeb s tsilet, deg uccen iṭṭef agelzim. Alarmi tekfa tmazirt, in-as yyan ad neqqim. Lleft am win yeggullen, ur ten-id-yensi deg wakal. Ɣef tikkelt i d-yemɣuɣen, yegg-d tamzurt am uglan. Ixdem akka yebberber, din din izzegza amserris. A tileftin ay d-iger, deg yifer i yettban yimɣi-s. Lleft ihi asmi d-yewweḍ, yenna-as inisi nanu-tt, ar nejmeɛ lɣella-nneɣ deg way gar-aneɣ nebḍu-tt. Yenna-as Mḥemmed yexḍa, sin d abrid ihi ɣur-k. Xtir win ay ak-yehwan, nekk atan ssextareɣ-k. Ibawi ayen yellan, nnig wakal neɣ ma ulac, awi yellan s wadda, ṛṛay nnig wa ulac. Deg umjaḥ ar d-tesseḍmeɛ cwiṭ n tzegzewt-nni. Mi yettwali deg-s twenneɛ, iɣil wis acu yewwi. Dɣa yenna-as inisi, xtir kečč d amezwaru, zwir ddem keččini, xas ar nekk d aneggaru. Yenna-as wuccen nnig wakal, a ɛemmi Muḥ ma tebɣiḍ. Yenna-as inisi yelha, atan a Mḥemmed tewwiḍ. Dimter tiwizi wuccen, tmegra-s-d akk ifer-nni, alarmi sellaw dayen, dɣa tiḍegger irkelli. Deg inisi imiren ad d-iqqaz di tdeggar n lleft-nni. Ɣer texxamt-is yessawaḍ, armi teqqar kkes deg-i.